My people, no be small thing dey happen on top social media right about now, because the tori just dey hot concerning the backlash wey Yul Edochie and Judy just dey face back to back. Omo, no be small thing o, because as e be now, e be like say this, as e dey sweet us, e dey pain them thing wey dem dey put for head. Omo, e serious, because the pressure right now, it is getting worse. My correct, correct people, how the matter dey be for the side today? Anyway, the gist for ground be say controversial Nollywood actor wey we know as Yul Edochie, for a post on Wednesday for im verified Facebook page, wan post one video from Judy Austin maternity shoot. E even capture am Ijele Odogwu, Judy Austin's pregnancy photo shoot. Hey, omo, no be small thing dey happen o, no be small thing, because this pepper dem thing wey dem dey do so, omo, no be small thing o. And for the video wey just dey waka up and down top social media, you go see say Judy, she just dey display excitement with her belle. And of course too, some online in-laws don begin dey condemn both Yul and Judy, while others just dey talk say, "Ah, this Judy belle too fine o, this belle too fit her." As some dey condemn them, na so others still dey praise them. We know say just recently, na Gistlover bin open one gist concerning Judy, Yul and May. How dem first dey talk say na May na im cause all the katakata wey dey happen for her family, including the reason to why she lose her pikin, Kambilichukwu. Say na she get am, say all the things wey she plan for Judy, na im come actually backfire to her. Na im make her pikin die instead of Judy. That one na wetin Judy Austin prophet actually tell Yul Edochie, wey Yul Edochie come go tell May. Dey say, "May ma, why you dey try to destroy me? Why you dey try to destroy my family?" May wey no even know wetin dey happen all this while, just dey collect gbas gbos from the Judy and Yul wey no know wetin dey happen. Na im make all this kurukere waka wey we dey see them two dey do on top social media. Na im be say no be small thing dey happen, because they don actually gang up against May to talk say na May na dey cause the katakata wey dey happen inside the family. As e be now, Judy na im dey in charge of Yul Edochie account. That is why e no dey hard for us to see posts recently. Any small thing wey happen, we don see am for social media. If dog pass, we don see am. If na cat dey cry, we don see am. That is to say, Judy really sit down for this pepper dem game. Na im make her dey always post anything and everything for social media. Make una for see how e take dey happen. As e be now, we know say na im post, na Judy na im post this one for Yul Edochie page because of say she wan use am make money, unto say her own page no dey monetized. That one na wetin some people dey talk under this video wey dey on top Yul Edochie Facebook page. Another person still talk say Mr. Yul no dey act normal again, because with all these acts, e dey very obvious say no be with im clear eye im take dey do all these things. Say make una check am very well. Something dey behind closed doors wey we never see. Say Judy don do something to Yul. While some say na May na im push Yul comot to Judy. Some say na May na im be the katakata wey dey happen. So all the second wife committee still dey embrace Judy, say to na her right, make she do wetin she want. But from the look of the pregnancy thing, you go see say she really prepare to carry this belle for this time around. The first one, we no see am, na pikin we see. Even the second one sef, we no see am, na pikin we see. But this time wey be say everything just dey hot on top social media, both as Yul pikin take die, wey we think say e go still dey mourn, omo, no be small thing o. E dey use this opportunity to dey flex Judy. That is to say, one go, one come, barrack remain the same. Na so dem dey talk am, no be so? Well, as e be now, wey the case just dey hot, hey, no be small thing o. Even as Judy followers dey say, "Hey, your belle dey shine o, you look good." Na so some still dey condemn their actions. Say this thing wey dem dey do, e no sweet for body. Say make dem remember say na human beings dem be, and the person wey dem dey pepper na human being. Make dem no go allow the woman die before her time. On top entertainment gist on top social media right now, na this one dey go on. So make you watch this video, make you see exactly wetin I dey talk about.